Maupay nga aga ha aton ngatanan. Good morning, good morning. Labi na ha akon mga igkasiwaraynon. Kumusta kamo dida? Kumusta it aton mga kabutang? Hinaot unta nga maupay it aton mga panhunahuna and waray mga sakit ha aton kalawasan. Yana didi ha amon lugar, mauran. Amo ngani nag-suspend an klase kay may LPA. So, hanumdom ako han kabataan pa kami, hi inay, pag mauran ngan may bagyo, nagluluto ha amon hin lugaw. Kay amo ini an madali-dali lutoon ngan available anytime. So, nagkamay-ada gihapon ako hin tsansa, hin higayon, para makapagluto hin aton mga pamahawon, labi na para hit kabataan. Sugad hinin nga panahon nga mauran. Ayan, sige, tara, updi ako niyo, pagluto kita. Sige, tara. Pagluto na kita hin lugaw, hin healthy lugaw. So, ini, kumuha na ako dida hin bugas, 1 cup la hini niya, huhugasan ko niya, ugso lutoon. Then, may-ada na kita didi ginprepara nga manok, ginpakuloan na ini niya, tapos tiniros nga carrots, and then luy-a nga tiniros gihapon. So, kudti la it aton ingredients, upat la. Ayan. So, amo ini hiya an akon mga kinahanglanon. Siyempre, karaha. Then, an tawag ini didi, naka-mise en place na. Tara, kuha anay kita hin tanglad didi ha akon bungsaran. Tinuod ngay-an, ano, kon may-ada ka itinanim, may-ada aanihin, siring pa han kadam-an. Okay, so ayan, amo ini an akon tanom nga tanglad, adi la ini didi ha akon atubangan. So, didi ha akon bungsaran, kumuha na kita hin duha ka puno nga tanglad. Pwede gihapon iton hiya ibutang ha aton lugaw. So, amo na ini niya, ginluluto ko na an bugas. Then, amo ini hiya nga parte na dinhi an gingigisa ko na an luy-a. So, para mas mahamot hiya, an tiniros nga luy-a, gigisahon ko na hiya hin lain liwat nga karaha. Then, pagkatapos hiya, ibubutang ko na gihapon an akon mga hinimay nga mga manok. By the way, an akon ginpakuloan ngay-an hinin dinhi, an akon gingamit nga sabaw han manok, waray ko hiya ilabog. So, pwede gihapon iton niya magamit niyo hin amon igsasabaw han iyo pagluto han bugas. Ini niya dinhi nga parte, gingisa ko na, ginbutang ko na an manok nga hinimay. So, waray ak hin dinhi gamit hin, ano, mga preservatives kasi diri gud hiya kuan, healthy kon magamit ka. So, asin gud la ngan hin tanglad, ngan hin luy-a, an akon mga panakot dinhi. Ngan hin paminta nga durog para mas, ayan, nagbutang na ako iton dida hin paminta nga durog. So, dinhi, since luto naman na hiya an manok, so, kon gutiay na la nga pagkuan, sangkot hiya. So, pag medyo nag-ano na yung aroma niya, hamot, ibutang na gihapon an carrots. So, dinhi ginbutang ko na gihapon an carrots, tapos gin-inukay-ukay. Then, after mga 5 minutes, pwede mo na iton hiya. Low heat lang ha, ibig sabihin, kun Waraynon, kinahanglan mahinay la it kalayo para diri masunog. Then, takpan naton hiya at pag ita-transfer na naton hiya didto ha aton ginlulugaw. So, dinhi nagbutang ako hin asin para templado na. Tapos niyan, pag ibal-in natin didi, didi yan, ibabal-on na naton didi han akon ginluto nga bugas. Ngan ini hiya dinhi nga akon lugaw, ginbutangan ko gihapon ini niya hin tanglad. Kay based on my research, an damo an benepisyo han tanglad, no? Or lemongrass in English. So, usa na dinhi, dinhi an anti-cancer and it removes toxins from the body, tinatanggal an mga toxins sa aton kalawasan, ngan it lowers bad cholesterol. So, damo an benepisyo han tanglad, no? May-ada pa gihapon isa, usa nga it lowers also blood pressure. So, amo ini an usa nga, amo ini an mga iba nga nakakahatag hin benepisyo ha aton kalawasan. So, diri la hiya panparasa, panpahamot, kundi may-ada gihapon hiya benepisyo nga nahatag ha aton kalawasan. Ayan, gin-ukay ko na inin hiya dinhi. And then, pira na la inin ka minuto, paparungan na kay luto na. Then, ini naman hiya dinhi nga parte, nagpaksiw ako hin galunggong, tapos ginpriprito. Ayan. Pagkatapos ko hini nga paksiwon, ginprito ko liwat. Kay ano ginpapaksiw ko? So, ako ginpapaksiw ko muna og sa prituhon an galunggong para mas manuot an rasa kapag ginluto na an isda. Then, ini naman liwat hiya dinhi, nagpre-prepare ako hin pan-garnish. in pan-design hat akon plating mamaya. So, I know for my students, HU students, I know that you are very much familiar with this. Ini naman dinhi nga parte, nagpre-prepare ako hin pang-garnish. Since we all know that cooking is a combination of art and science, an tawag hini niya ay garnish. So, 3 M's gihapon kon nagluluto ka. Dapat marasa, masustansya, and maupay ha mata. So, in short, one of the purpose of putting garnish in your food is it adds, or it makes more appealing to the eye ng kakain or ng it makaon. So, okay. So, ito na naton finished product. Ayan, healthy lugaw. Complete meal na. May-ada na kasi protein and vitamins and minerals dahil sa carrots and then sa manok. And then, amo na gihapon ini niya naton na prito nga galunggong. Then, may-ada gihapon kita spring onions. And may-ada gihapon kita garlic, toasted garlic. And then, syempre, di mawawara an aton na tinuon nga bunay. Ha amon kasi ha Waraynon, tinuon iton nga bunay. Sa ating mga viewers, comment down naman below kung nagluluto kayo at kumakain kayo ng lugaw and kung sino yung kasalo ninyong kumain tuwing tag-ulan. Ayan. So, maraming, maraming salamat sa ating walang sawang nanonood at sumusuporta sa aking mga mini vlogs. Maraming, maraming salamat. Stay safe, everyone. God bless.